Le guignon. Au-dessus du bétail ahuri des humains, bondissaient en clarté les sauvages crinières, des mendieurs d'azur le pied dans nos chemins. Un noir vent sur leur marche éployée, pour bannière, la flagellait de froid tel jusque dans la chair qu'il y creusait aussi d'irritables ornières. Toujours avec l'espoir de rencontrer la mer, il voyageait sans pain, sans bâton et sans urne, mordant au citron d'or de l'idéal amer. La plupart râla dans les défilés nocturnes, s'enivrant de bonheur de voir couler son sang. Ô mort, le seul baiser aux bouches taciturnes. Leur défaite, c'est par un ange très puissant, debout à l'horizon, dans le nu de son glaive, une pourpre se caille au sein reconnaissant. Ils têtent la douleur comme ils têtaient le rêve, et quand ils vont rythmant des pleurs voluptueux, le peuple s'agenouille et leur mère se lève. Ceux-là sont consolés, sûrs et majestueux, mais traînent à leurs pas sans frères qu'on bafoue, dérisoires martyrs de hasard tortueux. Le sel pareil des pleurs ronge leurs douces joues, ils mangent de la cendre avec le même amour, mais vulgaire ou bouffon le destin qui les roue. Il pouvait exciter aussi comme un tambour la servile pitié des races à voix terne, égaux de Prométhée à qui manque un vautour. Non vil et fréquentant les déserts sans citerne, il court sous le fouet d'un monarque rageur, le guignon dont le rire inouï les prosterne. Amant, il saute en croupe à trois, le partageur. Puis, le torrent franchi vous plonge en une mare et laisse un bloc boueux du blanc couple nageur. Grâce à lui, s'il insuffle à son bucin bizarre, des enfants nous tordront en un rire obstiné qui, le poing à leur cul, singeront sa fanfare. Grâce à lui, si l'une des ornes a point un sein fané, par une rose qui nubile le rallume, de la bave luira sur son bouquet d'années, et ce squelette nain coiffé d'un feutre à plumes, et beauté dont l'aisselle a pour poil vrai des vers, et pour eux l'infini de la vaste amertume. Vexés ne vont-ils pas provoquer le pervers? Leur rapière grinçant suit le rayon de lune, qui neige en sa carcasse et qui passe au travers. Désolés, sans l'orgueil qui sacre l'infortune et tristes de venger leurs os de coups de bec, ils convoitent la haine au lieu de la rancune. Ils sont l'amusement des racleurs de Rébec, des marmots, des putains et de la vieille engeance, des loqueteux dansant quand le broc est à sec. Les poètes, bons pour l'aumône ou la vengeance, ne connaissant le mal de ces dieux effacés, les disent ennuyeux et sans intelligence. Ils peuvent fuir ayant de chaque exploit assez, comme un vierge cheval écume de tempête, plutôt que de partir en galop cuirassé. Nous saoulerons, dansant, le vainqueur de la fête. Mais eux, pourquoi n'endossaient pas ces baladins, d'écarlates haillons hurlant que l'on s'arrête? Quand en face, tous leur ont craché leur dédain, nul, et la barbe à mots bas priant le tonnerre, ces héros excédés de malaise badin, vont ridiculement se pendre au réverbère.